Cathiang ka rel lai. Biaceihtu dal sarih, biaceihtu dal sarih, relnak pali le panga. Cun Bawipa nih Gideon cu mi cu an tam tuk rih, tiva ah vun kalpi hna law khika ah keimah nih ka hneksakpiak hna kan hneksakpiak hna lai. Nangmah sinah hi pa hi na sinah kal seh ka timi paoh na sinah an kal lai. Cun hi pa hi na sinah kal hlah seh ka timi paoh cu an kal lai lo, tiah a ti. Cucaah mi cu ti ahcun a vun kalpi hna i Bawipa nih Gideon sinah cun, Uico nih ti a liah bangin a lei in ti a liakmi paoh cu a dang tein na chiah hna lai. Cu bantukin ti din awkah khukbilmi zong, tiah a ti. Cun a liah in a liakmi a kut a kaa i a hun chiami cu 300 an si, sihmanhsehlaw a dang vialte tu cu cu ti din awkah an khuk an i bil. Thaizing i tu bantuk i caan ṭha kan hmuh ṭhan hi Pathian dawtnak si. Ka relmi Baibal ca hi kan theih lengmang bantukin Gideon nih Midian pawl ral chungin Israel mi hna bia a ceihnak hna tuanbia chung i kan hmuhmi kha a si. Israel tuanbia hi kan zoh tikah Pathian thimmi an si, Pathian dawtmi an si i sal ah caan saupi an tang i nan theih bantukin Egypt sal in an suah, chuah tikah hruaitu hna cu Moses si. Changtu ah Joshua si. Moses le Joshua bantuk hruaitu ṭha ṭha zong kha Pathian nih hin a pek hna. Sihmanhsehlaw hruaitu an ngeih ti lo tikah lungrethei ngai an um lio caan zong ah khan ruah lomi minung zong kha biaceihtu ah Pathian nih hin a hman hna i a auh hna ti kha cucu Pathian bia kan hmuhmi si. Nihin ah hin kan dihlak pakhatnak ah kan philh lo dingmi cu Pathian nih a dawt vemi Chin miphun kan si, Lai miphun, Chin miphun kan si. Pathian nih hin a dawtmi a fale hna hi zeitik hmanh ah a hruai zungzal hna ti kha cu Pathian bia nih kan cawnpiakmi si. A hruai ning dan balte kha a duh ah hruaitu ṭha ngan pipi le milian ngan kha a pek hna i a duh si le hruaitu ngei lo in um lio caan zongah a herh lo tiah a ṭha lo a tling lo tiah ruahmi minung zong kha a au i hruaitu ah sertu Pathian ṭhiamṭhiam si. Cucaah cun nihin chun ah hin a fawinak i hi nun nih a kan cawnpiakmi cu minung kan zoh lo i Pathian kan zoh ti kha cucu kan dihlak philh hlah usih. Nihin kan ram sining le kan miphun sining zong ah hin nihin kan caan hi hruaitu ṭha le kilhkamhtu ṭha hmanh kan ngeih lo lio caan si hmanh sehlaw kan sin i um pengmi le a kan kilhkamh pengmi le a kan dirkamh pengtu cu kan Pathian si ti hi kan dihlak philh hlah usih. Israel mi hna Canaan ram an phanh tikah Canaan khua chung i Canaan ram chung i an luh khawh tikah hin ral tampi an tong ṭhan ti kha cucu Bible ca nih kan cawnpiakmi kan hmuhmi um. Cu ral lakah cun Canaanite pawl an um, Midianite pawl an um, Palestine, Philistine pawl an um. Cu ral pawl nih cun Israel mi pawl kha an tuk hna i cucu hna an hnawh lengmang hna ti kha Pathian bia kan hmuh. I kan luat cang lai i Kanaan ram Pathian biakammi ram chung kan um cang lai tiah nuam ngai in an um ko nain ral tampi an hmuhnak a ruang kha Bible ca chung kan cawnpiakmi cu a mi hna nih Pathian bia an ngaih lo i Pathian duhnak an tuah ti lo tikah khan Pathian nih ral hna kut ah a zuar hna ti kha Pathian biafang tein Bible biafang in kan hmuhmi si. Sihmanhsehlaw Bawipa hmai an kawl ṭhan tikah Bawipa nih a mi hna hmangin a chuah hna ti kha cucu kan hmuhmi si. Cucaah nihin ah hin Pathian mithmai kawl, Pathian mithmai zoh, Pathian he zeitik hmanh ah i ṭhen lo i nun hi zeitik hmanh ah teinak a si ti kha cucu biaceihtu cauk nih hin a kan cawnpiakmi si ti kha kan dihlak kan hngalhmi si. I biaceihtu hi minung 12 an si kha nan dihlak nan theih bantukin cu 12 chungah Pathian nih nu zong a thim hna, mider zong a thim hna i miṭhawng zong a thim hna. Gideon hi mi santlai lo te dirhmun a si nain Bawipa nih a thim. I Gideon kong ah hin pakhat te lawng ka langhter lai i tuzing ah hin minung 300 kong hi a tawi tein kan dihlak thazaang lak dingah ka rak charmi te kha si. Gideon hi zeicahdah Pathian nih hin rian a fial tikah ralṭha tein a dong tiang rian a ṭuan i teinak a hmu kan ti si ahcun pakhatnak ah a fiangmi cu Pathian he fiang tein biaruah a duh ti kha cucu Bible ca kan hmuhmi si. Pathian nih a thim lio ah hin kan umpi lai, teinak na hmu lai, nangmah nih na mi na chuah hna lai, Midianite ral pawl chungin tiah ti lio caan ah Bawipa na ka umpinak hi fian ka duh ti kha cucu a chim. Fian ka duh timi lungput kha cucu a ṭha taktakmi si ti hi tuzing ah hin kan philh lai lo. Bawipa sinah chimmi cu kha na ka sin na um taktak le um taktak lo ti meheh sa le thilnu phut lo changreu lak i vancungmi nih lung cung an chiah i an kanghter tiang kha a donghnak ah Bawipa nih a ka umpi hrimhrim, a ka umpi, kaan umpi a timi hi ka mit hrimhrim, ka thinlung hrimhrim nih, ka mit hrim nih a hmuh ti fiang te a hngalh hnu, a fian hnu khan in raltuk ah aa thawh i teinak a hmu ti kha cucu philh hlah usih. Nihin ah hin kan rianṭuanmi Khrihfabu ah Khrihfami zong Satan ral a domi kan si. Dinlonak kha dinnak umnak ding caah a dotu kan si. Vawlei ah ṭhatlonak kha ṭhatnak umnak ding caah a dotu kan si lio caan ah hin pakhatnak ah kan philh lo dingmi cu i fian nun hi a biapi taktakmi si. Pathian rian kan ṭuan zong ah hin kan ṭuanmi rian hi i fian taktak hi a herh ti hi philh hlah usih. Rian pakhat kan i tlaih tikah kan fian a herh. Cu fian khawhnak ding ca cun rianṭuanṭi le rianṭuantu le kan biakmi kan Pathian le rianṭuanṭi vialte hna pakhat le pakhat bia i ruah i i hngalh i i theih hi i thiam hi i theithiam hi a biapi taktakmi si ti hi kan dihlak kan philh lai lo. Nihin ah na poi ngai tiah ka ruahmi cu rian kan ṭuan tikah kan rianṭuan hawi hmunkhat te rianṭuan hawi pakhat thil a ton tikah naihniam te i bia ruah, zeitindah na ton, zeitindah si, bia i ruah, telephone zong in, hmaiton te zong in bia i ruah di hnu ah fiang te hngalh hnu ah ah hi cu a hmaan do rua lo, hi cu a hmaan do tin ka ruah ti tha i pek kha cucu a biapi taktakmi thil pakhat si. Sihmanhsehlaw thil pakhat kan theih le cangka te i kan zai colh i kan thinhun colh i kan chim colh tikah zeitluk in dah aa daw dingmi zong kan i dawt lo ti kha cucu Pathian bia nih hin tampi a kan cawnpiakmi si. Keimah pastor ka ṭuan ka hin zuri mi camp kan tuah tawn i cu zuri mi camp lakah cun zuding mi pakhat kha kei hi Pathian dawtnak theih ka rianṭuan i thok ka ti cu ka thinlung kha rang tuk i zudin bak hi cu a si hrim si hrimhrim lo, chim lengmang zong, khem kai lengmang zong zu din lengmang si kho lo ti zu ding mi kha bia kan i ruah tikah zu na din lengmang mi hi a sullam zong um lo mi si, na nu na pa zong zoh ding si, nangmah zong zoh ding si, milai upa pi ni tin ka thok ciammam tikah khan chon zong a ka duh ti lo. Zeitik hmanh ah khan cu bantuk pastor cu a ka ti. A hnu ahcun khua ka ruah ṭhan e, a hmaan ti lo hi ta ka ti. Bia ka ruah nai tein kha zu na din mi hi na maw lo, upa na si nain ṭha tein bia ka ruah cun zeidah kan bawmh khawh lai, vawlei cungah palhmi tampi num, nangmah lawng na palh lo, minung tampi palhmi num tiah naihniam te bia kan i ruah tikah a lungthin put a ka chimh i ka lungthin put ka chimh ve tikah a nu ahcun a ka tlaihchan ning le din lo cun um kho lo nain zu a din i lam i aa chawh man ah hin ka hmai kai kan i ton tikah hin a kun rumro khin a kun i ka chim duhmi cu naihniam te bia i ruah i i fian hi teinak hmuhnak ding ca kar hlannak ah biapi tuk ti hi cucu kan philh lai lo. Cucu Gideon nun i rianṭuan aa thawknak si ti kha cucu philh hlah usih ti hi Bawipa bia nih kan cawnpiakmi si. Dang tampi ka la lai lo ka ti bantukin Gideon nih minung kha ralkap tampi ral a pa i biaknak khi zei kan ti lai, a ṭha lomi biaknak uknak biaknak le thil ṭhalo vialte zong a hrawh dih hnu ah Midian ral tuk ding ah khan cucu ral ralkap tampi he kar an hlang ti kha cu kan hmuh i cu chungah cun Pathian nih Gideon sinah timi cu mi tam tuk nan si tikah hin minung hi 32,000 an si. 32,000 cu ral nan tuk tikah nan tei tikah kan ṭhawng, kan tam, kan ngan tiah nan ti sual lai tiah ti hna i pakhatnak ah timi cu a thinphang lomi le a ther lomi paohpaoh kha thim hna law a thinphangmi le a thermi paohpaoh kha kirter hna ti kha cucu Gideon sinah Pathian nih a chim. An von thim taktak hna tikah khan thong 30 le thong hnih ah khan thong 20 le thong hnih kha an kirter hna i thong hra an tang ti ka si. Zeicahdah Pathian nih thong hra zong kha a duh rih lo i thim ṭhan rih kan ti si cun a chim ko. Tam tuk i nan tei si cun kan minung ṭhawnnak nih kan tei ti nan ruah sual lai i teinak taktak cu Pathian si ti hi nan hngal sual lai lo ti kha Bawipa bia si. Tuchun ah hin kan ngan kan ṭhawn le kan thil ti khawh le kannih cu zeizong vialte ngeitu kan si, ram le miphun caah a ṭhawng bikmi kan si, vawlei hramthok in caan hramthok in a ṭhu dir cangmi kan si tiah i uah ko hmanh i si law a taktak i teinak taktak cu Bawipa a si ti hi kan dihlak nih kan thinlung chungah philh hlah usih ti hi Bawipa bia nih a kan cawnpiakmi si. Asinain Pathian bia kan philh lo dingmi cu ziah Pathian nih zathum zong thim loin dai te khan um ko, keimah nih ka tong dih na lai, ka thiter dih na lai, tilian zong ka thawhter lai, mei zong ka thawhter lai tiah a ti lo. Asinain Pathian nih hin minung tlawmte zong ah khan a lianngannak langhter a duh tikah hin minung hmangin langhter a duh ti kha cu zeitik hmanh ah kan philh lo dingmi ka si. Cucaah mi tlawmte kan si zongah kan tlawm tuk ti si loin, mi tampi kan si zongah kan tam ko ti si loin, kanmah sinak chungah Bawipa aa phuan i Bawipa rian a ṭuan ahcun ti lungput hi cucu teinak a si ti kha philh lau si. Tuchun i dam lo zongah hin mi tampi nih an ti. A cheukhat cu tu dam lonak cu resistant vitamin si, vitamin tam deuh ei kho mi paoh cu an dam, ei kho lo mi paoh cu thi deuh si ti kha si tikah khan saruh cawm in tam ngai. Kanmah kan Khrihfabu i kan staff pawl zong saruh cah lengmang i saruh caw lengmang. Phunphun kan cawk, a cawk kho lomi te le tangka tahchunnak ah CDM hna lut in cun lahkhah zong ei ti loin ramdang zong nih kuat khawh ti lo i ngapi te hmanh ei awk ngei lo i ummi cu lak in zawtnak van ton tik lungrethei fak mi tampi kan um. Ei le din cung zong ah siseh, cun ei lo din lo cung zong ah siseh, a biapi bik si lo, a biapi bikmi cu na ei khawhmi cung zong ah, na ei khawh lomi le na santlaih lomi, ka santlaih lomi cung zong ah rian na ṭuan i damnak kan petu taktak cu Pathian ka si. Cucaah cun cu Pathian cu zeizong vialte a tuah khotu Pathian a si kha philh lo ding hi Gideon le ralkap pawl sinah Bawipa nih a langhter ti kha Bawipa bia nih a kan cawnpiakmi. Gideon nih cun minung thongkhat an si, Bawipa a zapa cang ko lo maw ti ka si. Asinain Gideon nih sinah Pathian nih timi cu tiva na ṭumpi hna lai i keimah nih ka thimmi ka si lai ti ka si. Tiva an ṭum i ti an din kha kan theih lengmang mi, pastor te zong an chim lengmang mi sa, keimah zong ka duhmi pathum li te kha ka chim duh ca khan ka lak mi si. An ṭum i tiva kan ti an ding. Khukbil le dir kong kha aa pehtlai lo. Khuk a bilmi zong an um, bil lomi zong an um. A ti duhmi cu a bok i ti kha a dawpmi ti bak kha an lei ah a hmuah colhmi, cun a khuk aa bil i bil bu in a bok i ti a liak colhmi pawl khan um. Cu hnu ah a khuk aa bil ko bu le a dir ko bu khan ti kha a kut in a la i a ka ah aa tu i a kaan a liakmi, a kut in liakmi an um. Cu pahnih cu an ṭhen hna. A dirmi le khuk aa bilmi ti si lo mu. A bok i ti bokmi le ka bak in ti kha direct i liakmi le kut in ti kha a lai ka ah chiami ti kha cucu a fiannak a si. Cu pahnih cu an um i thongkhat chungah cun 700 cu bokna khuk aa bil i ti cu bawh hnawhna cu zan si kha vialte minung 700 kha kir ṭhan u tiah Bawipa nih ti hna ti kha cucu kan dihlak kan hmuhmi si. Hi 300 kha thim hna i hi 300 hi to hi nan doh lai ti kha si i cucu Cathiang nih fiang tein langhtermi kha si. I ni thaizing ah hin zei ruang ah dah minung 700 kha a kirter ṭhan hna ti kha pahnih thum te ka va chim hmanh lai. Pakhatnak ah hin Mirang nih cun hrilhfiah an ṭialmi pakhat hnih te khi cu ka relmi um. Sihmanhsehlaw keimah ka thinlung chungah Pathian nih ka rel tik i ka thinlung chungah a ka chim tiah ka ti ko lai. Cu ka chimmi zong ka cawh lai i cucu a hmaan dih ti kha um lo vawlei cungah hin nan pehchap khawh, nanmah zong nih cun nan thlen khawh. Keimah nu nih Bawipa nih fianter ning ka si ve. I hrilhfiah pakhat tu ah khan cun fiang te ka vun cohlan i ka chim lengmang ka, ka, ka tuzing ah ka vun chim ṭhan laimi cu fiant hatet tiah an ti i mah hi minung 700 pawl hi ralṭhatnak tling an ngei lo ti kha si. Ralṭhatnak tling an ngei lo. A ruang cu thong 30 le thong hnih lio ah khan thinphang thlalau in an um bak lo, ralṭha ngai khin an umter ko ti. Asinain tiva taktak an phanh tik i tiva chung i an zuan tikah khan ka, ka tihal a riam sual lai lo, ka tihal hi hmakhat te a riam sual lai lo tiah zeidah ka si ti kha i philh i ti chung i zuan nawhnak lungput ngeimi nih khan a thinphang in a ther lo nain a lungput ah khan ralṭhatnak tlamtling um lo caah cucu kirtermi an cang ti kha cucu pakhatnak i a chimmi ka si law tuchun ah hin Zeipaoh siah nanmah nih hei fianter ko law chim ka duhmi cu lungthawh i chikkhat ralṭhat i lungthawh i ka thinphang lo ka ṭih lo tiah dir i a donghnak taktak i thinlung ruahnak nih ralṭhatnak lungput le a ṭhami lungput i a dir ṭung lo ahcun ralṭhatnak tling a si lomi hna minung 700 cu teinak hmutu ding dotu ding ah Bawipa nih a dongh tiang a duh hna lo ti kha cu philh lo ding kha Bawipa bia nih kan cawnpiakmi a si. Kan ralṭhatnak hi lungthawhnak ralṭhatnak si lai lo. Pathian rian kan i ot tikah Pathian nih kumpi lai kan no lio ahcun mi nih an kan duh. Kan biachim le kan cawlcangh zong mi nih an kan duh. Kan philh lo dingmi cu kan upa deuhdeuh lai i mi nih an kan duh deuh lo lai lo. Kan der deuhdeuh lai i mi nih zei kan rel lai lo ti ka philh lo ding. Bia ka chim khawh le ka no lio ah hin a ka zotu an tam deuh lai nain ka upat deuh nu cun a lu khun min tam deuh lai ti kha mu philh lo ding. Sihmanhsehlaw i thokka i ralṭhat, i thokka i lungthawh i ralṭhatnak kha thinlung ruahnak a dong tiang i ralṭhatnak i pehzulhmi minung 300 bantukin Bawipa nih hin a ram le a miphun caah rianṭuantu ding a kan duh ti kha Pathian rianṭuantu kan si zongah ram le miphun ṭhanchonak caah rianṭuantu kan si zongah dothlennak ah rianṭuantu kan si zongah vawleicung i dinfel lonak ṭhat lonak vialte ṭhatnak i aa thlen khawhnak ding ca i rianṭuantu vialte kan si kan hramthok i Gideon bantukin kan i fianmi ralṭha te i kan otmi kha thinlung cheubang ngeih i si loin a dong tiang i ralṭha te i ṭuan ding kha cucu Pathian bia nih hi zawn hin a kan cawnpiakmi si ti hi thazaang lak ding a kan langhtermi si law. A pahnihnak ah zei ruang ah dah minung 700 kha an kir ti cun keimah i ka hmu ning an duhmi lawng ah khan an thinlung an bunh colh ti kha cucu keimah ka hmuhmi si. I hrilhfiah cheukhat nih cun an zuangzam ti nan ti. A cheukhat nih cun an bawhpa ah hin an pawngkam ah ṭihnungmi um hnga ma ti ralchia ngai khin an ti ti kha si lo. Kei nih cun tihal i an ti an von hmuh tikah direct bak ti an zuan hnawh colh tikah khan an duhmi lawng ah khan an zuan hnawh colh tikah khan an pawngkam an zoh ti lo, an sining an i philh ti kha cucu kan chim tawn lengmang mi nan chim tawn lengmang mi kha van la ta rih ko selaw. Vawleicung rian kan ṭuan lio kan duhmi thil tampi um. Pastor kan ṭuan tik zongah hin kan duhmi rian ka dang um lai, kan inn lo rian dang um lai, ram le ṭhanchonak rian dang kan duhmi um lai. Sihmanhsehlaw cu kan duhmi rian kan zuan lio ah hin pastor ka si, Pathian hriamnam tla i Khrihfabu hruaitu ka si ti kha i philh lo ding kha biapi tuk ti hi Bawipa bia nih kan cawnpiak mi si. Kan sining i philh kha a poi taktak mi si. Hi ralkap 700 nih hin ti an hmu i an von zuan bak ah khan hriamtlaitu an sin i philh cang. Ralram i ummi an sin i philh cang. Ral lak i dirmi an sin i philh cang. Pawngkam ah zeidah um tin zoh ti lo. Thil pakhat khat um selaw ti an tuak ti lo. An duhmi thil bak lawng i zuan duhnak thinlung neimi lungput ngeimi lungput kha cucu an kirnak pakhat a si ti hi Bawipa bia nih kan cawnpiakmi si. Nihin chun ah hin kan chungkhar ah pumpak cio zong kan harsatnak ah kan duh tukmi chungkhar ah thil um ko lai. Sihmanhsehlaw zeitik hmanh ah philh hlah usih. Pathian fa kan si tikah philh hlah usih. Pathian ta kan si tikah philh hlah usih. Pathian nih kan umpimi hna nan si tikah philh hlah usih. Kan duh tukmi kan zuan nawi, kan duh tukmi kan hmuh tik zongah kan duh tukmi ah kan thinlung um ahcun Peter nih chim kha duh tukmi thil i thinlung chiah dih cu duh tukmi kha siasal ah i ser si ti kha cucu kan cawnpiak kha. Cucaah cu bantuk kha i ralring usih. Cu bantukin ram le miphun ca le Khrihfabu ca rian kan ṭuannak zong ah hin zeidah ka si ti hi hngal usih. Cu kan i hngalh lio ah pawngkam ah kan duhmi thil pakhat kha um ko lai. Kan duhmi thil pakhat kan hmu ko lai. Cu kan hmuhmi kha kan zuan hnawh tikah zeidah ka si ti kan i philh sual a si ahcun a dongh tiang i zumh awk tlak kan si lai lomi kha Bawipa bia nih a kan cawnpiakmi si ti hi pahnihnak. Pathumnak ah keimah nih ka hmuhmi ka vun charmi nan char cio lengmangmi ka char ve ṭhanmi cu an lung a tawi tuk ti kha an lung a tawi tin ka hmuh. An lung tawi ti ka hmuhnak cu a cheukhat kha an khuk an i bil, a cheukhat kha an bok. Ralram an kal tikah an thaba ngai lai. Kan thabat lio ahcun mu a nuam bik mi cu ke i thluan i thalphadak i i kha nuam bik si ko cu. Asilole a pahnihnak ah ramlak cung bak i khuk von i bil i von bawh i ti von ti kha a nuam takmi si. Zeicahdah mah hna pawl hi an lungtawi ka ti si ahcun an thaba tuk cang. Asinain minung 300 hna nih cun a khuk aa bilmi zong nih khan anmah i thinlung a damnak ding le anmah taksa damnak ding ah khan an bok men lo. An khuk an i bil ko bu ah khan ralring tein an sining an i hngal i ti kha an kut tein an lak i an suah an din. A dirmi pawl nih cun an dir bu pakhat an ba ko bu khan in khuk man i bil lo. An kun i ti kha an lak i an suah an dir khan i langhtermi cu khana pawl kha an lung tawi lo, an lung sau, an lung a sau tinak si. Sihmanhsehlaw 700 khukbil bokmi le baw colh i ti vemi hna cu a dingmi hna cu an lung a tawi ti kha cucu philh lo ding ka si. Tuchun ah hin kan chim ciami Pathian bia kan van char ṭhan rih si ahcun zumtu nu le pa le hna Job le a nupi nun kha philh hlah usih. Job harnak a tuar cuahmah i miṭha si miding si a nupi cu lungtawi tuk cang. A nupi lungtawi tuk cang. Nupi nih timi cu bia ṭhalo chim law thi law law ko. Hi tluk dinnak felnak na ṭan ko na i tu tiang na dam hlei ṭung lo ti kha si. Job nih a chimmi biafang hi 300 dirhmun ka si. Job nupi dirhmun hi minung 700 dirhmun ka si. Job nih timi cu Pathian sinin ṭhatnak lawng kha kan hmuh awk si loin ṭhatlonak zong kha kan hmuh awk si lo maw? Ti hal cuahmah le duhmi um lio caan zong ah khan retheihnak kha in rih, duhmi zong kha khatlei kan in lak rih, sining i philh lo. Ka ti ka ti tikah mu thil pakhat tuah tikah ti zong din lo ding, rawl zong ei lo ding ti kha si lo cu. Pathian nih hin ti din law ei loin nan rian ṭuanmi ah khan pe u. Pastor zong hi pastor nan si, Pathian rian rong chungkhar zo hlah u ti phun khin um ding si lo. Kan nu le hna kha nanmah rian si, fa le rian cu kan nih cu pastor rian kan si hei ti phun ka si lo. Rian tampi kan pawng ah hin um ṭuan ding kan duhmi tampi um ko lai, sihmanhsehlaw kan philh lo dingmi cu lungtawi lo ding, lungsau ding, kan dirhmun fian ding. Cucu dirhmun harnak retheihnak tampi kan tong ko lai ne hna zumtu nu le pa le hna. Zeicahdah kan ram hi tluk in kum 70 kum 80 leng kan hun kai nu ah Moses bantuk, Joshua bantuk hruaitu ṭhaṭha Pathian nih hun kan pek cang lai kan ti lio caan atu ah biaceihtu dirhmun ah kan hong chuah ṭhanmi te hna hi ruah tikah khuaruahhar ngaingai si. Sihmanhsehlaw cu lio caan zong ah kan philh lo dingmi cu Job i bia kha Pathian nih hin a kan umpi zungzal ko. Kanaan ram an phanh hnu ah hruaitu ṭhaṭha hruai hna. Hruaitu ṭhaṭha Moses le Joshua nih an hruai hna. Kanaan ram kan phan cang, tu cu kan hna ngam cang hi. Egypt ralkap pawl sal kha cun kan luat cang hi tiah an ti ko lio ah ral tampi um ṭhan. Sihmanhsehlaw thinphan lo dingmi cu cu ral chung zong cun in hruaitu ṭha kan pe ṭhan tu le pe ṭhan tu hna Bawipa si. Amah balte cu hruaitu ah pekmi minung le ral a dotu dirhmun kha a hau paoh ti hna lo. Zumh awk tlak in Bawipa hi bia aa ruah i zumh awk tlak in a dong tiang ṭih loin kar a hlang i cun zeitik paoh ah duhmi thil lawng ah lungbun loin ralring tein um i a lung a tawi lo i a donghnak bik ah cun a lung a rang lomi khua fakpi a ruatmi dirhmun i a dirmi kha a donghnak ah teinak a petu Pathian a si kha kan philh lai lo. Cu lungput he cun Bawipa nih kan umpi ko. Pathian sinin ṭhatnak tampi kan hmuh bantukin ṭhatlonak zong tampi kan in awk si ve ko ti lungput he minung 300 lungput in kar hlang ding hi Bawipa nih kan duh ti hi philh lau selaw donghnak bik ah nin kan tonmi thil ah hin kan dihlak lungkhat tein rianṭuan a si. Keimah zong ka si lomi HBA GS ka ṭuan lio ah hin biaruahnak zong um, a dangdang biaruahnak zong um. A langtlang hin bia khan rak ṭial tawn, rak ṭil tawn. Zian na leh hna lo ka ti. Ka timi cu ah ṭha te i HBA dawmi le hmailei hruaitu ṭha ding i aa tlakmi cu zung ah an ra silole telephone an ka chawnh i ah Jess mihi matin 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 timi hi matin kan theih i matin zeitin a si hnga ka lung matin don um tiah phone kan chawnh. Zung zong an ra bia kan ruah kan chim kan chim dih hnu ah khan lungtlin lonak um zong kan chim ah si te kan ti kan i ruah i kha bantuk i rian bia aa ruah i ca a ṭial i kha bantuk i kar hlang dingmi cu hmailei hin a dong tiang in HB ram caah rian ṭuan ṭi kho ding le teinak ding ca hmailei kar hlangtu ding kan si ti fiang tein ka hmuh. Sihmanhsehlaw kha bantuk si lo i a langhlat a ṭialmi cu leh phung si lo, le zong tlak lo ti kha ka ti tawn. Cu bantuk hi nihin ah Bawipa nih kan rianṭuannak kan duh. Hruaitu zong kan si, pastor zong si usih. Cun OC zong, officer zong, cu bantuk ṭhiamṭhiam in Khrihfa upa zong, nu upa zong, hruaitu dihlak Khrihfabu ah hin a langhlat in si loin naih te i bia i ruah i minung 300 lungput he kar hlan i Khrihfabu caah teitu ding ah Bawipa nih kan duh. Ram le miphun kong zong ah nihin ah hin catial tampi um. Tuzan lei zong kan ceih lai. Hakha i IOE tawlreltu phu tiah cucu mi zong nih an kan fial lo. Ram le miphun zong nih an kan thimmi zong si lo. Pastor te nih hin kan ram ah hin daihnak le zapi kan thlalau thinphannak in zeital tuah khawhmi um hnga maw? Tawlreltu phu hi tuah ko si tiah pastor nih kanmah tein kan ti. Ahohmanh nih hriamtlaitu zong nih khan cucu cohlanmi le recognize tuahmi zong kan si lo, kanmah te khin rian kan tuan. Cu chungah cun i palh lo ding kan dirhmun i fiang tein rawl kan ngei. Gideon bantukin ṭha tein bia kan i ruah. Cu bia kan i ruahmi chungin a dong tiangin ralṭha tein kan ṭuan lai. Minung kan si caah Pathian nih hitin tuah khatin tuah tiah Gideon a chim tikah Gideon nih hau lo, Bawipa keimah nih ralkap ka si ka theih tuk cang, ka hngalh tuk ko tiah a let lo. Bawipa nangmah nawl ti bantukin Bawipa nangmah nawl tiah zapi chimmi zong kan ruat ve lai. A dong tiang rian kan ṭuan lai tiah kan ti zan lei zong ah biaruahnak kan ngei lai. A langhlat in kan sining kha bia naih te ruahmi hna le kan chawnmi nih cun a pastor cu kan lungput cu tin dak si, hi hi kan timi zong hi bantuk si, cu bantuk hi cu bantuk in lungput kan ngei, cu bantuk si tiah kan chim tikah lunglawm te i hmailei hmun khat te rian kan ṭuan ṭi lai tiah rian ṭuan ṭi ding i aa kom khomi tampi kan um lio ah fakpi a phunphun i tinak um tikah khakha cu kan ram a si caah ahohmanh kei ka mawhchiat lo. A ruang cu kan ram le kan miphun ah teinak um seh tiah aho paoh nih kar hlan duh i chim lio si caah amah balte kan phil lai lo. Mah bantuk i ram, ram le miphun ca kaa pe ve timi kha hmasa bik ah Gideon ralkap khat 32 le 2000 an si ti kha philh hlah u. 32 le 2000 ah 20 le 2000 kha Bawipa nih hmang hna lo ti kha philh hlah u sih. A donghnak ah cun 700 zong a kirter hna ti kha philh hlah u sih. 300 lawnglawng a hman hna ti kha philh hlah u sih. Cucaah cun 300 hmanmi si ding tiang hi Khrihfabu rian ah, peng le tlang rian ah, ram le miphun rian ah cucu lungput cu philh lo ding hi ni thaizing ah Bawipa bia nih a kan cawnpiakmi hi kan dihlak thazaang lau si ti kha Bawipa bia kan chimmi si law kan ca Bawipa nih thluachuahnak pe hram seh.